Вулавӑш ял ҫыннисемшӗн паян та пӗлӳ тата информаци ҫӑлкуҫӗ. Халӗ кунта кӗнеке-журнал вулама ҫеҫ мар, компьютерпа интернет урлӑ хыпар пӗлме те килеҫҫӗ. Библиотека ҫурчӗсен те паянхи кунпа килӗшсе тӑмалла. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, акӑ, пӗр вулавӑша тӗпрен юсанӑ, тепринче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Тухса ҫӳреме юраманран кун пирки библиотекарьсем интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑ видео ҫирӗплетет. Чӳречерен ҫил вӗрет, тӑрӑран шыв юхать, урай тӗссӗрленнӗ. Ҫакнашкал условисенче кӗнеке вуланӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ялӗнче пурӑнакансем. Паян кунта вара ҫутӑ та илемлӗ, вулавӑшра юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Урайне линолеум сарнӑ, стенасене сӑрланӑ, чӳречесене улӑштарнӑ. Хушма пӳлӗме ӑшӑпа ҫутӑ кӗртнӗ. Пурӗ 200 пин тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи ача библиотекинче юсав ӗҫӗсем хӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Вулавӑша ҫӗнетме миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсене Чӑваш Республикинчи культурӑна аталантармалли программа пулӑшнипе ирттереҫҫӗ. Ҫак программӑна Ӑстакассинчи вулавӑш та кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.